Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Yine güzel bir yazılı videosuyla sizlerle beraberim. Bu dersimde sosyal bilgilerden 2. dönemin 1. yazılı soru örneklerini sizlere anlatacağım. Her soruda kısa kısa açıklamalar da yapıyorum. Böylece aslında bir konu tekrarı da yapıyoruz sizlerle beraber. İsterseniz her sorudan önce videoyu durdurup siz kendi cevabınızı yapın. Daha sonra benim cevabımla karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Böylece kendinizi denemiş olursunuz. Hemen başlıyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'daki Bülbül Öğretmen sayfamı takip edebilirsiniz. Şimdi burada Türkiye'mizin haritası var. Türkiye fiziki haritasını ben koydum. Neden? Çünkü bu haritaya bakarak sizlere bunları açıklayacağım. Bölgelerle ilgili verilen özelliklerden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkında Marmara bölgesinde genel olarak düzlükler görülür. Evet, buradaki yeşil alanlar düzlükleri temsil ediyor. Genel olarak ovaları temsil ediyor ve yeşil bölgeler deniz seviyesine yakın olan düzlüklerdir. Sarı olan bölgeler yani genellikle İç Anadolu bölgesindedir bunlar da. Onlarda yine düzlükler vardır ama onlar bozkırları temsil eder. Neyse, bu cümle doğru. Marmara bölgesine baktığımızda genel olarak düzlükler var. Tabii ki dağlık bölgelerde var ama çok fazla yükselti yok diğer bölgelere göre. Yani özellikle Doğu Anadolu'ya göre. Birazdan onu da söyleyeceğim. B. Karadeniz bölgesinde sahil boyunca denize paralel uzanan Kuzey Anadolu dağları vardır. Evet, Karadeniz bölgesine şöyle bir baktığımızda denize paralel olarak uzanmış olan Kuzey Anadolu dağlarını görüyoruz. C. Doğu Anadolu yurdumuzun yükseltisi en az olan bölgesidir diyor. İşte bu cümle yanlış. Biz de bunu arıyoruz. Bakın, Doğu Anadolu bölgesi yurdumuzun en fazla yükseltiye sahip olan bölgesidir. En çok dağlar burada vardır. En yüksek kesim Doğu Anadolu bölgesidir. Bu cümle yanlış olmuş. Biz de onu işaretledik. Akdeniz bölgesinin büyük bir kısmını Toros Dağları kaplar. Evet, bu doğru bir cümle. Şurada gördükleriniz Toros Dağları ve Akdeniz bölgesinde. Bunu da bu şekilde anlattık. Ne yapalım? İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi İzmir'in nüfusunun Ege bölgesindeki diğer illerden daha fazla olmasını sağlayan etkenlerden biri değildir diyor. A. Ormanlık alanların bulunması, ticaretin gelişmiş olması, işlek bir limana sahip olması, sanayi kuruluşlarına sahip olması. Evet, burada bizim aradığımız cevap A şıkkı. Ormanlık alanlardan dolayı İzmir'in diğer illere göre daha çok geliştiği söylenmez. Bunlar B, C ve D şıkkı evet söylenebilir. 3. Aşağıdakilerden hangisi Akdeniz ikliminin özelliklerinden biri değildir? Bitki örtüsü bozkırdır, kışlar ılık ve yağışlıdır, yazlar sıcak ve kuraktır, kar yağışı çok az görülür. Şu son 3 cümle, son 3 şık doğru ama A şıkkı bozkır diyor. Bu yanlış çünkü Akdeniz ikliminin bitki örtüsü makidir. Bozkır olanlar karasal iklimde daha çok görülür. Ne yapalım? Dördüncü sorumuza bakalım. Yine bir haritamız var. Bu harita üzerinde konuşacağız. Kurak ve yarı kurak bölgelerde ağaçlandırma yapıldıktan sonra fidanların sulanması zorunluyken bu zorunluluk nemli bölgelerde daha azdır. Buna göre haritada numaralı alanlardan hangisinde dikilen fidanların sulanmasına duyulan ihtiyaç daha azdır? Nemli bölgeler ne demek? Bunu söyleyelim. Çok yağış alan bölgeler, diğer bölgelere göre daha çok yağmur yağan ve kar da söyleyebiliriz burada. Çok yağış alan bölgeler nemli bölgelerdir. Ve yurdumuzda en çok yağış alan bölge Karadeniz bölgesidir. O zaman buradaki Karadeniz bölgesinde diğer bölgelere göre sulamaya daha az ihtiyaç duyulur. Çünkü sık sık yağmur yağar zaten. O da 3 numarada olduğu için C şıkkını işaretleyeceğiz. Ve diğer sorumuza bakacağız. 5. soru. İnsanların gelir düzeyleri onların sosyal yaşantılarını etkiler. Gelir düzeyinin yüksek olduğu yerlerdeki insanların sosyal yaşantıları daha iyidir. Nedir bu sosyal yaşantılar? Gelir düzeyi yani parasal olarak geliri çok olan kişiler sosyal faaliyetlere daha çok zaman ve para ayırabilirler. Nasıl oluyor? İşte sinemaya gitmek, spor yapmak, böyle sosyal etkinlikler, tiyatroya gitmek. Peki buna göre aşağıdaki faaliyetlerden hangisinin yaygın olduğu yerlerde insanların sosyal yaşantılarının daha iyi olduğu söylenebilir?
Hayvancılık, sanayi, tarım ve balıkçılık. Yani sosyal yaşantıyı etkileyen en önemli neden parasal nedenler. Ve paranın daha çok kazanıldığı yerleri, tabii ki gelir düzeyi sanayinin olduğu yerlerde daha yüksektir. Diğerlerinde de geliri var vatandaşların ama sanayiye göre daha azdır. Genel olarak konuşuyoruz tabii ki. Cevap burada B şıkkı olacak. Demek ki B şıkkındakiler daha çok gelire sahip olur ve daha çok sosyal aktivitelere yer verebilirler hayatlarında. 6. Bölgelerimiz değişik alanlarda ülke ekonomisine katkıda bulunur. Buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Marmara bölgesi sanayi ürünleri, bu doğru. Karadeniz bölgesinde balıkçılık çoktur, evet. İç Anadolu bölgesi kerestecilik diyor, bu yanlış, açıklayacağım birazdan. Doğu Anadolu bölgesi hayvancılık, evet, hayvancılık geniş yer kaplar. Neden C şıkkı yanlış? Çünkü İç Anadolu bölgesi kerestecilik derken kereste nereden olur? Ağaçlardan ve ormanlardan olur. İç Anadolu bölgesinde kerestecilik özellikle Karadeniz bölgesine göre yok denecek kadar azdır. Çünkü en çok orman Karadeniz'de var. Keresteciliğin en çok olması Karadeniz'den beklenir. İç Anadolu bölgesiyle bu eşleştirme uygun olmamış. Biz de bunu arıyorduk. Cevap C şıkkı. 7. soru. Yukarıda verilen yiyeceklerden kaçı Türk kültürüne aittir diyor. Resimler çok iyi gözükmüyor olabilir ama altında yazıyor. Birincisi tantuni yemeği Mersin yöresine ait ve Türk kültürüne ait. Mantı Kayseri yöresiyle meşhur olmuş. Tabii birçok yörede de yapılıyor. Bu da Türk kültürü. Kadayıf deseniz öyle, birçok şehrimizde yapılıyor. Ama sushi bizim Türk kültürüne ait bir yemek değil. O Japonya'ya özgü. Tabii sushi Türkiye'de de yapılıyordur. Bazı lokantalarda yeniliyordur ama bizim kültürümüze ait değil. Biz de onlardan almışız. Demek ki burada 3 tanesi Türk kültürüne ait. Cevap C şıkkı oldu. 8. Yukarıda verilenlerin kaç tanesi üretim için gereklidir? Fabrika lazım mı? Evet, lazım. Ham madde de lazım. İnsan da lazım, sermaye de lazım. Bunların hepsi bir üretim için gereklidir. Yani üretim deyince sadece çiftçilik faaliyetlerini anlamayın. Mesela bir buğday yetiştirmek değil. Örneğin eşyaları da üretmek, plastik ürünleri üretmek, cam ürünleri, yani bilgisayar ürünlerini, her şeyi üretmek bunun içine giriyor. Tabii ki bunların hepsi gerekiyor. O yüzden cevap D şıkkı oluyor. 9. sorumuz. Yukarıda özellikleri verilen bitki örtüleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Birinciye bakalım. Karasal iklimin etkili olduğu bölgelerin doğal bitki örtüsüdür. Bu bozkır olacak. Bir numara şurada. Yani o zaman B şıkkı ve D şıkkı elendi. Bunları işaretlemeyeceğiz. Karadeniz ikliminin etkili olduğu bölgelerde geniş yer kaplar. Nedir bu? Orman. O zaman 2 numara nerede? Orman. Şurada A şıkkında orman. Bakıyorum C şıkkı da elenmiş oldu. Cevap A şıkkı olacak ama üçüncüyü kontrol edelim. Akdeniz ikliminin etkili olduğu yerlerin bitki örtüsüdür. Bu da maki olacak. Yine A şıkkında doğru üçü de. O zaman A şıkkını işaretleyelim. 10. Aşağıdakilerden hangisi yeryüzü şekli değildir? Dağ, ova, vadi ve orman var. Evet, kolay bir soru. Cevap orman olacak. Çünkü orman bir yeryüzü şekli değil, bitki örtüsüdür. Diğerleri yeryüzünün şekliyle ilgilidir. 11. sorumuz. Ülkemizde rüzgar erozyonu bitki örtüsünden yoksun veya bitki örtüsünün seyrek olduğu yerlerde görülür. Rüzgar, buna göre, neyse açıklayacaktım da önce soruyu okuyayım. Buna göre rüzgar erozyonunun en çok aşağıdaki bölgelerin hangisinde görülmesi beklenir? Nedir rüzgar erozyonu? Toprağın rüzgarla birlikte taşınmasıdır ve aşınması diyebiliriz aslında buna. Ve bu şekilde yeryüzündeki şekillerin değişmesi de olabilir. Burada rüzgar erozyonundan bahsediyor. Peki nerede görülür rüzgar erozyonu? Ormanların olmadığı, bitki örtüsünün az olduğu yerlerde görülür. Hangi bölgede daha azdır bu? İç Anadolu bölgesi. O yüzden cevap A şıkkı oluyor. 12. Karadeniz bölgesi doğa güzellikleri ve tarihi zenginliklerine rağmen turizmde gelişme gösterememiştir. Evet, diğer örneğin Ege bölgesi ve Akdeniz bölgesine göre diyelim. Aslında son yıllarda Karadeniz'de de turizm hızlıca gelişmeye başladı. Fakat diğer bölgelere göre tabii biraz daha az diyelim. Bölgedeki bu durum aşağıdakilerden hangisine bağlanamaz diyor.
Güneşli gün sayısının az olması, evet, bu etkilidir. Genellikle yağışlıdır değil mi Karadeniz bölgesi? Özellikle yağmur çok yağar. Halkın turizm bilincinin yetersiz olmasına, devletin bölgeye yeterli destek vermemesine, balıkçılığa daha çok önem verilmesine. Şimdi A şıkkı, B şıkkı ve C şıkkı çeşitli yönlerden bir şekilde bunlara bağlanabilir. Bunlar sebeptir diyebiliriz. Fakat D şıkkı, balıkçılığa daha çok önem verilmesiyle turizmin çok bir ilgisi yok. Balıkçılık yapılmaya devam edilir ama bu turizmi engellememiştir ki. O zaman burada D şıkkını işaretlemeliyiz. Diğerleri az da olsa turizmi etki edebiliyorlar. Özellikle A şıkkı tabii ki bu çok etkili. Neyse, yeterince açıkladık. Daha bir şeyler söyleyeyim mi diye düşündüm de. Diğer soruya bakalım. Eda ailesiyle birlikte Türkiye'nin doğal güzelliklerini görmek için bir geziye katılmıştır. Pamukkale travertenlerinden başlayarak peri bacalarını ve Manavgat Çağlayan'ı ziyaret etmiştir. Buna göre Eda sırasıyla hangi bölgelerden geçmiştir? Pamukkale travertenleri Ege bölgesinde değil mi? Yani Denizli'de, Pamukkale ilçesinde. O zaman Ege bölgesi olması lazım. Sonra peri bacaları, o da Nevşehir'de, İç Anadolu bölgesinde. Demek ki Ege bölgesinden sonra İç Anadolu bölgesine gitti. Manavgat Çağlayan da Antalya'da. O da Akdeniz bölgesinde. Yani sırasıyla Ege, İç Anadolu ve Akdeniz olacak. A şıkkında doğru cevap var. İşaretledik. 14. Bir yörede hangi alanda ekonomik faaliyet yaygınsa o alandaki meslek türleri daha çok yaygındır. Buna göre Zonguldak'ta aşağıdaki mesleklerden hangisinin daha yaygın olması beklenir? Veterinerlik, madencilik, turist rehberliği ve öğretmenlik. Zonguldak'ta tabii maden çok olduğu için madencilik daha ön plandadır ve bu daha yaygındır. Diğer mesleklerden de tabii insanlar vardır ama madenci tabii daha çoktur. Cevap B şıkkı oldu. Son iki sorumuzu da yapalım. 15. Yukarıdaki kültürel ögeler aşağıdakilerden hangisine örnektir diyor. 1. Halay. 2. Mantı. 3. Kilim. Kolay bir soru. Halay halk oyunu. Mantı yemek. Kilim de el sanatı. Halk oyunu, yemek ve el sanatı. Bakıyoruz, D şıkkı olacak cevap. Şöyle işaretleyelim. 16. İklim yukarıdaki kalemi de düşürdük. İklim yukarıdaki unsurlardan hangisi ya da hangileri üzerinde etkili olur? Giyim şekilleri üzerinde etkili olur mu? Olur tabii ki. Yani çok soğuk yerlerde yaşayan insanlar giyim şekillerini ona göre düzenlerler. Beslenme alışkanlıkları, evet, etkili olur. Çünkü o yörede iklim yüzünden, yani iklimle birlikte hangi bitkiler yetişiyorsa o bitkileri, örneğin şöyle kısaca söyleyeyim. Karadeniz'de mısır çok yetiştiği için mısır ürünleri çok kullanılır değil mi? Mısır ekmeği, mısır unu gibi. Ekonomik faaliyetler tabii ki etkiler iklim. Ama din ve inanışları etkilemez. Çünkü iklimle din ve inanışların ilgisi yok. Demek ki burada 1, 2 ve 3'ü etkiliyor. O zaman cevap A şıkkı oluyor. A şıkkını işaretledik. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.